Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los mus qhia txog xyoo 2017 na. Kuv yog Yaj Vam Keeb Txooj Cag Keeb Mem. Kuv yuav los mus qhia txog xyoo 2017 no sab phem na. Sab phem no, xws li sab phem no nws muaj yog ib, tsis pub log quas ntxa, tsis pub ua tsev, tsis pub khawb av, tsis pub kho tsev, tsis pub kho yus lub vaj lub tsev na, tsis pub kho ntxa thiab. Ces xyoo 2017 no kom sawv daws tau ceev faj. Lawv xyoo 2017 no yog qaib xyoo, nws li sab phem nyob rau xyoo no. Mas xyoo 2017 no tus zauv ib tus lej ib, hnub qub ib dhia los rau hauv plawv, hnub qub ob rau sab hnub poob qaum teb, hnub qub peb nyob hnub poob, hnub qub plaub nyob hnub tuaj qaum teb, hnub qub tsib nyob qab teb, hnub qub rau nyob qaum teb, hnub qub xya nyob hnub poob qab teb, hnub qub yim nyob hnub tuaj, hnub qub cuaj nyob hnub tuaj qab teb na. Mas cov no kuv yuav los mus qhia txog xyoo no. Cov hnub qub phem nyob rau xyoo no, xws li nyob rau sab qab teb na, yog tus lej tsib sab no na. Sab no yog sab uas phem nyob rau cov hnub qub nyob rau xyoo 2017 no. Sab no yog um huav, yog lub hnub qub tsib phem, mas sab qab teb no tsis pub kho vaj kho tsev, tsis pub kho ntxa, tsis pub khawb av, los yog phov nyob rau sab qab teb nram no, los yog tsis pub log quas ntxa nyob rau sab qab teb tig mus rau sab qaum teb na. Ho lub hnub qub ob nyob rau sab hnub poob qaum teb pem, sab pem yog lub hnub qub ob, yog lub hnub qub awj he lawm. Mas lub hnub qub pem no los tsis zoo thiab na, sab no tsis pub kho vaj kho tsev, tsis pub kho ntxa, tsis pub log quas ntxa, tsis pub ua lwm yam. Sab ob sab no nyob rau cov hnub qub dhia nyob rau xyoo 2017 no, yog ob lub hnub qub sab phem. Mas dua li ho mus rau cov tsiaj xyoo, xws li xyoo no yog qaib xyoo, sab tua nyob rau sab hnub tuaj. Sab hnub tuaj ntawd nws yog xa sa na, xa sa, yog peb tug tua nyob rau sab hnub tuaj lawm. Thiab sab hnub tuaj no nws kuj yog qaib, qaib nyob ncaj ncaj ntawm luav, ces yog sab tsis zoo. Mus rau sab qaib thiab sab hnub poob, xyoo no yog qaib xyoo, tus lej peb los lub hnub qub peb nyob rau sab uas hnub poob, sab no yog thaij xuj lawm na. Vim qaib xyoo ces rov qab poob rau qaib sab, ces uas thiaj li tsis zoo rau sab hnub poob thiab. Xws li sab qab teb no tsis zoo, sab no tsis pub log quas ntxa tig rau qaum teb, tsis pub kho vaj kho tsev. Sab hnub tuaj no yog sab tua, sab tua no nws txij ntawm tsov, ciav maum yij zaj na, txij rau cov no yog cov tua. Ces thiab ntawm luav na, ntawm sab hnub tuaj ncaj ncaj ntawm tus luav yog sab phem sab plaws, yog tshoo, yog pho thaij xuj na, thiab tsis pub siv luav hnub luav sij hawm nyob rau xyoo 2017 no thiab. Kuj tsis pub log lub quas ntxa ncaj ncaj rau luav thiab, los yog tsis pub log nyob sab hnub tuaj ntaus rau hnub poob, txij ntawm tsov, ciav maum yij tsheev tsib lub roob no. Ces tsis tas li nyob rau sab hnub poob ncaj ncaj ntawm qaib na, tsis pub log quas ntxa rau sab no thiab tig mus rau sab hnub tuaj. Vim xyoo no yog qaib xyoo ces nws rov qab ncaj rau qaib sab, ces nws poob rau sab xyoo thab lawm xyoo ncaj, ces Suav hu ua thaij xuj no lawm na. Mas sab hnub poob no yog sab tsis zoo ntawm qaib na. Cov uas nej pom cov kab xiav no yog cov phem, cov tsis zoo mas tsis pub log quas ntxa rau. Xws li sab hnub tuaj lub looj mem twg txawm zoo npaum li cas los yog sab hnub tuaj no uas ntaus rau hnub poob na, hnub tuaj ntaus rau hnub poob ces sab lub looj mem no tsis pub siv na, vim siv lawm yuav muaj teeb meem kev puas tsuaj, xws li xa sa yog peb tug tua na. Yog loj ces tej zaum yuav raug txoj sia, raug plaub raug ntug, teeb meem tsheb sib tsoo. Yog me ces yuav poob nyiaj poob txiaj sib cav sib ceg tej. Mas sab hnub tuaj no nyob rau xyoo 2017 no tsis zoo na. Xws li nyob rau sab hnub poob na, nyob ncab ntawm qaib lub looj mem twg yuav nyob ntawm qaib ntaus rau luav, ces xyoo no yog qaib xyoo 2017, ntawm qaib rov qab poob rau qaib thiab no ces poob rau xyoo ncaj lawm, thaij xuj lawm na, tsis pub siv thiab na, txawm zoo npaum cas los yuav tau zam tig mus rau lwm tus na. Yog mus rau ntawm keej thiab ntawm xyib lawm no ces tau na. Xws li nyob rau sab qab teb, yog lub hnub qub tsib kav nyob pees um ti nrad, lub hnub qub tsib dhia los rau nrad lawm, mas lub hnub qub tsib no tsis pub siv thiab, txawm lub looj mem twg zoo npaum li cas, lub qua tsev twg zoo npaum li cas los tsis pub khawb tsis pub siv, thiab tsis pub khawb vaj khawb tsev khawb av nyob rau sab qab teb, yuav ua rau yus tsev neeg muaj mob muaj nkeeg, nyob tsis kaj na. Ho txuas rau sab hnub poob qaum teb yog lub hnub qub ob, sab no yog lub hnub qub xyoo 2017 los poob hnub qub ob yog hnub qub muaj mob muaj nkeeg thiab, tab sis sab no kuj tseem siv tau nyog na. Yog kuj yog sab phem thiab tab sis kuj phem tsis tshua loj na. Ces sab no caiv los thaum cas pes siv los yeej siv tau na. Ces kuv tsuas coj peb los mus sib cog kawm li no xwb na. Mas xyoo 2017 no cov sab phem ntawd sawv daws yuav tau ceev faj caiv tsis pub siv na. Muaj lus nug dab tsi sau ntawv rau kuv tau. Kuv yog Yaj Vam Txooj Cag.